pag-aralan natin ang mga salitang may ga. Ga, ta, gata, gata. Ga, la, gala, gala. Ga, na, gana, gana. Ga, tas, gatas, gatas. Ga, law, galaw, galaw. Gan, sa, gansa, gansa. Ga, gamba, gagamba, gagamba. Ga, ra, pon, garapon, garapon. Ga, mot, gamot, gamot. Ga, lon, galon, galon. Ga, hol, gahol, gahol. Ga, bi, gabi, gabi. Ga, mit, gamit, gamit. Ga, se, ra, gasera, gasera. Ga, mu, ga, mo, gamu, gamo, gamu, gamo. Ma, a, ga, maaga, maaga. Si, ga, siga, siga. Da, ga, daga, daga. Ba, ga, baga, baga. Hi, la, ga, hilaga, hilaga. Ni, la, ga, nilaga, nilaga.
Da-la-ga. Dalaga. Dalaga. Mangga. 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 Pugad. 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 Bigas. Bigas. Bigas.